November 2018, bookkeeping and accounting number 4 stability. Yes, only no? You will need to use the data on page 5 of the resource booklet to answer parts C and D. So, that's why senior D tracker resource ko chibo. Which calculation can be made in manufacturing income? Manufacturing income blue to check manufacturing income cost of sale cost of sale trading by Maduta. No statement of profit or loss here, trading section cost of production gross profit profit for the year manufacturing sorati controlungan pite controlungan si cost of production production cost cost of production would be identify the prime cost ka pari pare and prime cost sorati direct cost pound direct cost pound direct material direct labor direct expense direct cost function the prime cost and must the net d people say resource ko jibo lo so resource ko ma ji ke iyan sun tu ba swai khan ne so ji aw prepare the statement of profit or loss for the year statement of profit or loss ko swai khan ne for the year end 30th September 2018 to swai khan ne hobi statement of profit or loss the year end 30th September 2018 to sin swai khan bi to number d ka ba lo khan ne complete the table below for the year and 30th September 2018. Number D ratio to kind of by so ratio to kind of by cannot have me. No loss a statement of profit or loss go yen so me. Tulunga musaga balunyan. Resource tema purely management. Sole trade actually me. Not in Yemen, the mirror of your hale. Resource kotachi mana. 30th September year 2018 at a manufacturer that's a sole trader for duty of sole trader. Sole trader the moment the manufacturer provide the following information the below to be the information 1st October 2017 inventory pay finished goods inventory le pay and finished goods inventory what includes when I see manufacturer goods to go and say you want to see so opening inventory the Tinaku Pamchi opening inventory the chain Tronaku Pamchi General say you want to pay legend see to Miasiga web Yambo Tare to Miasiga Wetare legend see Namushima. Article inventory 30th September 2018 raw material inventory sheet WIP inventory sheet finished goods inventory sheet finished goods inventory teaching through the coupon. Now finished goods inventory the current to the sea legend the Tumiasiga with her tega sea legend control legend owns and the mutuality. Now current to the sea legend or Tumiasiga web your young legacy sea legend on the Kutuel so in the coupon line finished goods inventory yame. So to so kind of statement of profit or loss the revenue rega cost of sale no revenue rega cost of sale no come finished goods opening inventory through the coupon appeal through the coupon yare tabo yipame being finished goods ka tattoo la finished goods Namyoshi line current of the Pacilla sheet to Miasia with sheet I production cost current of the Pacilla to the cost of sale protect me to Pombiame being purchased finished goods to cost of sale protect him to Pombiame upon opening inventory any opening inventory at the cost of sale to a through the coupon video to be like the opening inventory being closing inventory at the cost of sale to a closing inventory through the coupon direct and more yet be a cost of sale to a charo so closing inventory the cost of sale no and the opening inventory net production go down to where the purchase of finished goods go there being closing inventory finished goods go no I do much cost of sale for revenue cost of sale no gross profit yala and in the such carriage and was color sheet so carriage and was part carriage and was carriage and was statement of profit or loss go selling and the distribution expense tema now selling and distribution expense tema being office expense sheet administrative expense
revenue က trading ဘိုင်းရဲ့ဒီကနဦးအစပိုင်းကိုသွားပြရမယ် revenue ကိုတည်ပြီးတော့ cost of sale ကိုလုပ်ရမယ်တခုတည်းထားရမယ် sales return ရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ပြန်လုပ်ပြရမှာပေါ့နော်ပြီးရင် staff wages ရှိတယ် office staff ရဲ့ wages က6990နောက်အောက်မှာ notes ပြောထားတယ်အဲ့ notes ကိုဖတ်ကြည့်ရလိမ့်မယ် 30th September 2018မှာ office staff wages accrue တဲ့ကျွန်တော်တို့စီရင်ပိတ်တဲ့နေ့ကိုသိဖို့လိုတယ်စီရင်ပိတ်တဲ့နေ့ကပဲနေလဲစီရင်ပိတ်တာဒီ 30th September 2018က closing date ဒါဆိုရင်သူပြောတဲ့ accrue ဒီ closing accrue ပေါ့နော်အဲ့တော့ 30th September 2018 closing date မှာ accrue ကျန်တယ် closing accrue ဒီအခုနှစ်နဲ့ဆိုင်တဲ့အတွက်ပေါင်းပေးရမယ် office expense ကတော့လည်း prepaid ကြိုပေးထားတာရှိတယ်ဆိုလိုတာကလာမယ့်ကာလအတွက်ကိုအခုကတည်းကကြိုပေးထားတာနော်အဲ့အတွက်ကြောင့်အခုနှစ်နဲ့မဆိုင်ဘူးသူပြန်လုပ်ပြရမယ်ဒါဆို165ဒီပြန်လုပ်ပြရမယ် prepaid လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်လုပ်ရမှာပေါ့နော်165ဒီလုပ်ရမယ်ဒါဆို office expense က ဒီ accrue wages က69290မှာ plus 420 accrue ကိုပေါင်းထည့်မယ် office expense က165ကိုပြန်လုပ်ရမယ် ဒီနေရာမှာမဟုတ်ဘူး office expense ကဒီမှာ6800သူတွေကနေ minus 165ကို office expense ဒီလာမယ့်နှစ်အတွက်ကြိုပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အခုနှစ်နဲ့သက်ဆိုင်ခြင်းမရှိဘူးပြန်လုပ်ပြရမယ်နောက်တစ်ခု working notes ထုတ်ပြီးတွက်ပေးတဲ့မှာရှိတယ် depreciation office equipment ရဲ့ depreciation တွေ 20% per annum using reducing balance method ကိုသုံးရမယ် reducing balance method ကိုသုံးဆိုတော့ office equipment ရဲ့ cost တန်ဖိုးတွေက accumulated depreciation ကိုလုပ်လိုက်နော်သူတို့နှစ်ခုနှုတ်လို့ရတဲ့အဖြေခြားနားရတဲ့အဖြေကိုမှ 20% မြောက်ပေးလိုက် depreciation သိရမယ်အဲ့တော့ depreciation for the year ဆိုပြီးတော့ expense ထဲမှာပြပေးရမယ်အဆိုရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဒီ profit or loss statement တွက်နိုင်ပါလိမ့်မယ် profit or loss statement ဆွဲရတာလွယ်ပါတယ်ဒီဘက်မှာတခြားထွေထွေဘာမှရှုပ်ထွေးဘာမှမရှိဘူးဒါဆို profit or loss statement ကိုဆွဲကြည့်ပါနောက်တစ်ခု question ကပါပေးထားလဲနံပါတ် D ပိုင်း ratio တွေတွက်ခိုင်းတာတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ ratio တွေမှာ formula ရေးပေးရမယ်ပြီးရင် correct to 2 decimal place တသမ2နေရာရေးပေးရမယ်နောက်အဲ့ဒီတော့ပထမဆုံး gross profit as a percentage of revenue တဲ့ gross profit ကို TP revenue နဲ့စာတရားနဲ့မြောက်ပြီး percentage နဲ့ပြပေးရမယ် formula ရေးပေးရမယ်ဒီနေရာမှာနောက်တော့ဒီနေရာမှာ gross profit ကိုပြီးရင် margin ဆိုတော့ revenue နဲ့စာမြောက်တရားပေါ့နော်ပြီးတော့မှဒီဘက်မှာ gross profit နေရာမှာစောစောကတွက်လို့ရတဲ့အဖြစ်နံပါတ် C မှာတွက်ထားတဲ့ gross profit ကိုအစားထိုးမယ်နံပါတ် C မှာကျွန်တော်တို့ revenue လက်ရှိပြီးသားသူပေးထားတဲ့အထက်မှာ page ထဲမှာရှိပြီးသား revenue နဲ့စာတရားနဲ့မြောက်အဖြစ်ထုတ်ရင် percentage နဲ့ပြ2 decimal တသမ2နေရာယူပေးရမယ် net profit as a percentage of revenue ဒါဆိုစောစောလိုပဲ net profit ကိုဒီမှာ revenue နဲ့စာမယ်တရားနဲ့မြောက်ပြီးရင်ဘေးမှာကဏ္ဍစာထုတ်ပြီးဖြစ်ထုတ်ပေးလိုက် rate of inventory turnover inventory turnover rate ကိုတွက်ခိုင်းမယ်ဒီတော့ inventory turnover rate ကိုလို့ချင်ရင် cost of sale တွက်ထားတာရှိတယ် cost of sale DB average inventory နဲ့စာ cost of sale ဒီစောစောနံပါတ် C မှာတွက်ပြီးသားရှိလိမ့်မယ်နောက်အဲ့ဒီ cost of sale ကိုဒီလိုက်မယ်ပြီးရင်ဒီ average inventory နောက် average inventory ဆိုတော့ cost of sale အောက်မှာပဲ opening inventory finished goods closing inventory finished goods နဲ့ခုရှိတယ်အဲ့ဒီ opening closing inventory ပေါင်းပြီးတော့နဲ့စာလိုက် average inventory ရမယ်အဲ့တော့ cost of sale ကိုတည်ပြီးတော့ average inventory နဲ့စာအဖြစ်ထုတ်ရင်သူ times နဲ့ပြပေးလိုက်ပေါ့နောက်သူလည်းတသမ2နေရာယူပေးရမယ်အဲ့တော့ဒီပုံစံမှာဒီ statement of profit or loss ဆိုတာလေးရဲ့ပြီးရင် ratio တွက်တဲ့အပိုင်းလေးရဲ့နောက်တိကျပြန်ပြီးတော့ချက်တွက်ကြည့်ပါ